Sanamkela avalanche of grace igama lam ndithenjiwe. Molweni, sizawufunda kwizenzo zesihlanu namhlanje. Sibone amapostile bethobela uYehova bengamameli abantu. Nathi sizawufunda namhlanje uba masibomamela uYehova kwezinto esizenzayo esizenzela uYehova. No matter what, noba ungakho i-opposition enjani, noba ungakho iphini ingxaki, kufuneka wenze le ezawukhulisa uYehova. Xesha elikhoyo ufuna sithobele uYehova, must obey God. Apostile kwincwadi kwi-book of Acts baphilisa abantu abagulayo. Usuka kwivesi 12, from verse 12, baphilisa abantu abagulayo. Yenza imimangaliso, thandazela abantu. Izitrata zigcwele zizitretches zabantu abagulayo. Abalindele nje isithunzi sikaPetros basidlule phaa, se-Apostle Petros sidlule phaa. Isithunzi sakhe nje bezawuphila abantu. Sifikelele kwelo xesha ngokuthi masizicele ezo zinto. Sithi sincede izwi lamimangaliso mayenzeke kwi-end times. Abantu baphiliswe nje zizithunzi zamapostile. Hallelujah. Xa bedlula phaya siphile. Thank you, Lord. Ukusuka kwivesi ye-12, usuka ke ngoku kwivesi 17. Emveni kokuba ngoku abantu kuvakele kaloku ngoku into yoba yeyi abantu bayaphiliswa ngamapostile abathandaza imilweli yaphila. Zavuka intshaba zathi notshi akho mntu uzawuphiliswa ngamapostile. Ngoba nawe apho ukhoyo bokomelela wazi ukuthi noba wenza ntoni nentle kodwa uyayenzela uYehova, kuzawuba khona abangathandiyo. Wena yenzani? Qhubeka wenze laa nto entle ekholisa intliziyo yakho. Le nto esentliziyweni yakho yenza yona, uye kumamela abantu. Uzawuthini uYesu uzothini? Uza kwenza is no but. Hayi abantu bebethi but this but that. Yenza le esentliziyweni yakho ebekwe nguYehova entliziyweni yakho. Verse 17. I-heading yakho anithi uPetros noYohane kwakhona phambi kwentlanganiso yamatyala. Basematyaleni ngoba ukuphilisa aba bantu. Kwesuka umbingeleli omkhulu nabo bonke ababenaye abangabehlelo labaSadusi ntaba bazala ngomsindo. Bacatshukisa laa nto yokuphiliswa abantu ngegama likaYesu Kristu. Esithi in the name of Jesus abantu baphila. Verse 18. Babasa izandla abapostile, bababetha, babafaka ezintolongweni abantu bonke. Babafaka ezintolongweni bebethwa, bebethelwe ukwenza umsebenzi kaYehova. Verse 19. Ke kaloku isithunywa senkosi sezulu savula iingcango zentolongo ebusuku sabakhupha. Sabakhupha isithunywa. Verse 20. Sathi hambani niye kuma nithethe ezitempileni. Hambani niyokuma ezitempileni niyothandaza, niyoshumayela. Yena ugqiba niphilisa abantu. Satsho isithunywa. Athi etempileni kubo abantu onke amazwi obubomi. Amazwi azawuphilisa abantu, azabanika impilo, ubomi, life, azabanika life. Verse 21. Bevile ke bangena kwangesifingo etempileni bafundisa, bashoshola zivangeli. Hallelujah. Wafika umbingeleli omkhulu nabo babe naye, wabizela ndawonye intlanganiso yamatyala. Baxelele ukuthi abantu basafundisa phaa abantu. Noba benibafaka ejele kangakanani baphumile. Basetempileni ngoku bafundisa abantu. Gcwele itempile ngabantu. Bayafunda abantu abagulayo. Bayenzani?
wathumela endlwini yecawe kakhona ukuba mabakhonkqwe. Verse 22. Ke kaloku akufika amadindala akabafumananga entolongweni, abuya ke abika esithi indlu yamakhonkqwa siyifumene okunene ijele ingenabo aba bantu, ivaliwe ngokuqinileyo kanye nabalindi bemi ngaphandle. Abelindi basalinde ngaphandle, abantu basukile ngaphakathi. Miracles of God. Miracles of God. Banongamlwano yava phumelela kekho. Athi sivulileke asifumananga mntu ngaphakathi. Abasecurity amepa ngaphandle linde into engekhoyo, kanti abantu abakho ngaphakathi ejele. Hallelujah. Verse 20. Bathe ke bakuweva la mazwi umbingeleli kwanomphathi wetempile nababingelela abakhulu labakhohla, bathi azi ukuba yintoni nalena. Bebengqondo ukuthi yantoni lena. Wafika omnye othile kubo wathi, uyabonani la madoda lawa beniwafake entolongweni, nangaya etempileni emisa efundisa abantu. Verse 26. Wesuka umphathi enamadindala wabazisa kungengamandla kuba babesoyika, ababasusa ngamandla, ababasusa bengadlongodlongo, besoyika abantu kuhleza abantu bababethe ngamatye, kodwa babasusa. Verse 27. Bebazisile ke babamisa entlanganisweni ngakhona, bayobasusa bamisa ematyaleni, wababuza umbingeleli omkhulu esithi, verse 28, besenganithethelanga kunene ngelithi maningafundisi ngeligama. Niyabona nizalisile iJerusalem ngale mfundiso yenu, nifuna ukulizisa phezu kwethu igazi lalo mntu enofundisa ngayo Yesu Kristu ngeligama lalo mntu, nifuna ulizisa phezu kwethu igazi lakhe, sithi abambulalayo na opposition njalo. Verse 29. Lapho siyakhona ukuthi waphendula uPetros nabapostile bathi, simelwe ukuthi sive uThixo kunokuba sive abantu. Alilizwi elize kumnawe elizosiqinisa kwendlela yethu esihambayo. Whatever opposition, masimameleni uThixo, masiveni ilizwi kaYehova, masiveni ilizwi kaYesu Kristu, senze lona, singamamela abantu. Izosisindisa lona. Lo obedience izosisindisa enkathazweni, izosisindisa ezintshabeni. Naba bekhutshwe sisithunywa bakhuphe ejele isithunywa, kodwa kukhiyiwe ejele, ukhiyiwe nabalindi beme ngaphandle. Wathi xa bavula kungekho bantu. That is a miracle ezakwenzeka nabo. Hlala wenze le nto uYehova afuna uyenza. Verse 30. uThixo wobawo Yaqobe wathi uThixo wobawo bethu wamvusa uYesu Kristu enambulalayo. Thetha nabo nina ngokumxhoma emthini. Verse 31. Yena lowo uThixo wamphakamisa ngesandla sakhe sokunene, wangumthetheleli nomsindisi. Wamvusa uYesu Kristu, wavuswa uYesu Kristu, wavuka ekufeni enanemxhoma emthini. Wangumthetheleli, uhleli ngesesandleni sakhe sokunene. He's on the right hand. Abaqhayisela. Ungumthetheleli nomsindisi, wangumthetheleli wamatyala wethu nomsindisi wethu Yesu Kristu on the right hand. That's where we are at. We're called.
ukuze amnike uIsrayeli inguquko noxolelo lozono. Saye, wathi uPetro saye nathi singamangqina akhe ezo ndawo Thixo, kwanomoya oyingcwele awamnika abo bamvayo yena uThixo, aba bakholwayo kuye. Unayo umoya ongcwele, ungaziboni usezingxakini, uzibone ugula, uzibone ngathi ukuthi usentlaba amasimini. Xa unoYesu Kristu ukholelwa kuyo, nayo umoya ongcwele, themba umoya ongcwele, uthandaze, thembe wona, uyithethe futhi lona, uthi ndawubulela umoya ongcwele ongaphakathi kwam. Ndazibulela, ukwazi ezaa scripture, uzithethe ezaa scriptures ozaziyo nje ukuthi zizawuchaza ubukho bakhe. Verse 33, bathe ke bona bakukuva oko, bahlabeka ezintliziyweni, babhunga ukuba mabasike. Ke kaloku wesuka kwema othile entlanganisweni yamatyala, umFarisi ogama nguGamaliyeli, funeka usimamele, umfundisi womthetho obekekileyo kubantu bonke, wathi makhe bakhutshelwe ngaphandle kancinci. Wathi ukhupha nabapostile ngaphandle. Khona into endifuna unixelela yona, sifuna univule indlebe. Bakhutshwa ke ngaphandle. Wathi kubo, verse 35, madoda maSirayeli, zilumkeleni ngento eneza kuyenza kwaba bantu. Wathi aba bantu, ilumkeleni into eniyenzayo, funa ubatshutshisa nibafake amajele ngenxa yokushumayela iindaba ezilungileyo nangenxa yokuphilisa abantu. Wathi ilumkeleni le nto eniyenzayo. Verse 36, kuba ngaphambi kwale mihla kwesuka uTuda esithi yena ngokwakhe unguThixo, ekwanamathele kuye inani lamadoda angathi amakhulu mane. Ngowasikwayo lowo, bathi bonke ababemthambele babhangazeka aba bantu. Verse 37, emva kwalowo kwesuka uYuda welaseGalili ngemihla yobhalo lomlibo wokuzalwa, wakhukhulisa abantu banela, naye lo watshabalala. Baza bonke ababemthembele bachithachithwa. Uzama umxelela into ukuthi kukhona abantu abakudala besenza izinto nezinzima, zange baphumelele, bafa, nani nelumki. Verse 38, kungoku ke ndithi kuni, khwelelani, sukani kwaba bantu, nibayeke, ukuba endicebo nalo msebenzi ukuba lingabalela abantu lotshitsiso. Ilizwi lam nawe, uba into oyenzayo yeyomntu izawutshutshisa uphelele endlini. Verse 39, ukuba ke lelikaThixo alinakutshutshiswa, hleze nifunyanwe ningabalwa kwanoThixo. Wathi nena ukuba ubalwe aba bantu aphunywe ukuba benza umsebenzi wokuthunywa nguThixo, soze nibenze nto, bayikile. Ngoba ukuba yonke into abayenzayo bathunywe lizwi, bathunywe nguThixo, nizalimana, ningasifumani senisilwa noThixo. Akakholwa noThixo aphumelele. Nawe kufuneka uhlale uyazi loo uba olwa nawe akasoze aphumelele xa unabantu, xa usenza umsebenzi kaThixo, naxa ukholelwa kuye. Ungoyika abantu kake esikolweni kwi-end times, ngake esikholelwe kuYehova. Naba abapostile umzekelo omhle, nantsiyana laa ndoda kaThixo ibalumkisa ukuthi lungani ningalwi nabantu kanti nena nilwa noYehova. Nilumki ingathi kanti nilwa noYehova nina. Yekani aba bantu benze lo msebenzi wabo, nizalimala. Lilizwi lomntu, inkuthazo yomntu, into yokuthi abantu abalwa nawo bazawulimala, balwa noYehova balwe nawo.
abalwe nawe. Qhubeka wena wenza umsebenzi wenkosi, uzazifumana ii-blessings, uzazifumana ii-blessings kuYehova. Awenzi nje umsebenzi nje, akazange afele ilize, akafelanga ilize. Khuthazeka namhlanje, khuthazeka, womelela, uqhubeke ngomsebenzi wakho. Let us obey God in times. Masithobele umthetho kaThixo, singathobeli umthetho wabantu. Noba bangakuzonda kangakanani, lo Yesu zange bamthanda. So thina sibe singobani?